Yuvamızın neşesisin kızım. Bunu böyle bilesin. Demek canın şenlik ister ha? Başlasın o zaman o şenlik. İnşallah cenk etmeyi öğrenmişsindir dayıoğlu. Hainleriniz sayesinde piştik çok şükür. Hal olduk. Ne mutlu size. Keşke gözün yanı başındaki şu hain kancığı da görse. Seni buraya o getirdi. Şimdi bırak lakırdıyı da teslim ol. Senin buraya geleceğini Gökçe Hatun söyledi bana Ertuğrul. Sen artık bırak bu yalanları. Mert ol. Adam ol Ertuğrul. Hem madem beni tuzağa çekmek istedin, avradın Halime'yi niye bu işe bulaştırırsın Ertuğrul? Avratlık yakışmış sana ha Doğan. Anla artık. Bu hain köpek ikimizi de tuzağa çekti. Birazdan gelirler. Hala neyi bekleriz Bacun'a ya? Dalaşı seyretmek zevklidir Tanrı. Bana bak hatun. Seni kaç defa uyardım olmadı. Döşeğimden attım olmadı. Bir ere yakışmayacak işler ettim. Kırılası ellerimle sana vurdum gene olmadı. Değil bundan gayrı. Senin yüzünü görmek, sesini duymak, gölgenden geçmek dahi istemem. Gayrı düş yakamdan. Çık benim hayatımdan. Bu yolun sonundaki karanlıktan korkardım. Gayrı artık korkmaz oldum. Bilirim, yolun sonu aydınlıktır. Yahu hatun, hala konuşursun. Lanet olsun sana. Sana Aytolu'nun nasıl bir iffet olduğunu ispatlayacağım. O vakit yüzün kızaracak. Lakin işte o vakit ben yanında olmayacağım.